Mayra ko nagayong paratubos, Jesus sa samuyang kagurangnan. Ruluhod sa imong pamitisan, inuomaw niya mo ang sa imong sinanglita na lalagon, nahuli sa samuyang kaligtasan. Napaduman ka sa Getsemani sa pagpamibi sa imong Diyos no na Ama. Ginaanot kanin dugo na nagdalihig na sa imong mahal na lawog. Look at the divine rostrum. Look at that face. And I ask you again, is that an image of a God? Yes, indeed. That is the face of a loving God. That is the face of a genuine love. And He is telling us right now, whatsoever you did to the least of my brethren, you did it to me. Obedience to God, our Father and His Father, was His overriding mission. And here lies a most important lesson for all of us. The virtue of obedience is too often disdained in our times because it's seen as an enemy of freedom. But obedience to law, to just authority, does not contradict freedom. In fact, it assures it. The devotion to the Divino Rostro is a testament of healing, especially during a pandemic. Due to the faith of the Bicolanos, cholera morbo, the epidemic, was stopped in Bicol. Viva el Divino Rostro! ¡Viva! Viva el Divino Rostro! ¡Viva! Viva el Divino Rostro! ¡Viva!
Diyos maray na aga po sa indo gabos. Mapo na po kita kang nobena ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Matindog na po ang gabos. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Espiritu, o kaglalan, sa puso mi mag-ero ka. Ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panoaman, ang puso mi panoaman, pararangal, paraampon, palaog ka ng langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong itinodusay, bilog niya mong itinodusay. Pagsolsol nin kasaalan, kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon, nagmamaot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na ansa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon, maluhod po ang gabos. Maninigong gayong mamumuton na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoanin kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyayaan isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyayaan itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo, nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras, kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang nagihelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya, na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya. Siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon.
Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpamibi kita kay Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, asin ipamibi man nyatoan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin samong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo, asin magin kasaro, kan sa imong mamumuto na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Agihan nin mga langit no nabiyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasaalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Paalawan nin mga parakasala, sungkoaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Pamibi ken Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami, o mehehera ko na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At tamanaan sa mong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaipo nin samong pagtabang. Sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, na dara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot,
pamibian an banwaan, pakimaherakan an gabos na klero, hare pabayae an kababaihan na namumuot sa imo. Mamate an lugod an sa imong pagtabang, nin gabos na naguumaw sa imo, o Inang Birhen de Peña, Francia. Papagkanigua o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Pamibi sa ikatulong aldaw. Paladan na mumurawayon na linalang nin Diyos, na tinawan kan halangkaw na katungdan, na magin ina ni Jesus, asin ina kan mga nagtutubod. An ikaduwang persona kan Santissima Trinidad, nanitawo sa imong malinig na tulak. May pagsarig sa imong pagkaina, nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na magpapapungubaba, na magkaigwanin puso, na tataong magpasalamat sa Diyos, huli kandakulang karahayan na iwinaras niya sa katauhan. Mabalsan man lugod ang Diyos, na ginigikanan kan tunay na kaligtasan, kan samong paghingoa na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit. O Virgen Maria, mahal, de Peña, Francia, ngaran, patrona nin kabiko, ulan ikaming si nasaligan. Ikaan linalaoman, orog na sinasaligan, sa pakaabot na maray sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi ka ining kinaman, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakatatatngan. O Virgen Maria, mahal, de Peña, Francia, ngaran, patrona nin kabikolan, ikaming si nasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihagad, mantawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinahagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, de Peña, Francia, ngaran, patrona nin kabikolan, ikaming si nasarigan. Hinanyoga kaugmahan, an mga tingog pag-arang,
nin bilog na kabikolan, mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyoga kami baya, maludok ming pag-agagha sa langit si mong daraha. O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ngaran, patrona nin kabikolan, ikaming si nasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya tong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog na po ang gabos. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadulok si mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadulok si mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian namin nadulok si mo. Sa ngaran ka nama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na aga po sa saindo mga tugang, ngunyan sa tuya pong ipinagseselebrar an ikatulong aldaw sa mga misa novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. An sa tuya pong tema, maimbod na pagsaksi sa mga tugon kan Ebanghelyo bilang paghiras kan balaog nin pagtubod. Siring man kita nagseselebrar kan ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon. An buhay kan sarong Kristiyano, sarong buhay na pagpaasan kan krus, an krus niyato, iyo an mga kadifisilan sa buhay, an mga sakrifisyo na dapat niyato idulot bilang paghiras sa pagsakit nin kagurangnan. Ini an pangapodan sa tuya, kan liturhiya ngunyan na Domingo. Makakaibahan man yato sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Area Pastoral Council kan Cofradia. An sa tuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre William Santiago, formator
Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Heights, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kang Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaraw kang Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa saimong espiritu, Sa pagselebrar niya to kaniyong banal na sakripisyo, haganon niya to padagos ang pagantabay kan sa tuyang mahal na ina. Idulot niya to sa iyan sa tuyang mga intensyones, mga kahagadan, ilalong-lalo na ang pasasalamat sa padagos niyang pagprotihir sa lambang saro sa satuya. Ngunyan tangay na magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, rumdumon na sin pagsulsulan niya to ang sa tuyang mga kasalan. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangaji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen.
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamban. Kahurangan aking bukong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kakuaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Pag-ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Hilinga kami, O Dios, kaglalang asin kagsakok kan gamos na bagay. Asin tanganing mamatian miyang bunga kan sa imong pagkaherak. Itugot mong kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghahade sa pagkasarokang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon gikan sa ikatulong awit nin surugoon nin kagurangnan. Ini nagpapahayag, manunungod kang mamumuton na pagmangno nin Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuksanin kagurangnan an sakuyang talinga, tanganing makadangog ako. Di ako nagsagang, di ako nagdulag. An sakong likod idinulot ko sa mga hampak sako. An sakong pisngi sa mga naggabot kan sakong buhok. Dai ko tinakpan an sakong lalawgon laban sa muda, asin sa lutab. Sinurog ako nin kagurangnan. Dai ako inabot kan mga muda. An sakong lalawgon nakakabaing sa matagas na gapo. Aram ko na dai ako ipapasupog. Harani an sakong parasurog. Kun buot makilaban sako,
mag-iba sako sa hukuman. Si isay an sakong kaiwal, makihampang sa kuya. An kagurangnan iyo an sakong katabang, si isay an masudya sa kuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako namumuot sa kagurangnan, huli ta dinangog niya an sakong pakimaherak. Dinangog niya ako, kan aldaw na ako nag-apod sa iya. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Pinalibutan ako kan kagadanan, kaibaan mga inagrangay sa lulubngan. Inabtan ako nin kamunduan, asin kahorasaan. Inapod ko an ngaranin kagurangnan, o kagurangnan sa kuyang Diyos, ligtasan ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. An kagurangnan marahayon, asin matanos. Maheherakon an satuyang Diyos. An mama makupakumbaba, sinusurob nin kagurangnan. Ako daing katabang, ilinigtas ako. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. An sakong kalag, ilinigtas niya sa kagadanan. An sakong mga mata sa luha. An sakong mga bitis sa pagkapadungkal. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ako malakaw sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Ipinapasabot sa tuya kan ikaduwang babasahon, naan pagtubod dapat na isabuhay sa paagi kan mga gawe nin karahayan asin pagkamuot. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kung ansarong tawo nagsasabi na igwa siya nin pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling na mga gibo. Ikakaligtas daw siya kan siring na pagtubod. Kunan tugang na lalaki, asin tugang na babae, deing gugubingon, asin deing kakanon, asin saro sa saindo masabi, puli na kamo, magpaimbong, asin magkakan kamo. Alagad ang mga kaipuhan sa buhay, daiitaos sa inda, anong pakinabang kaiyan? Siring kaiyan ang pagtubod, gadan, kundaing ipinapahiling na gibo. Siring kaini ang pagtaram sa tawo na arog kaiyan. Sinasabi mo na ika-igwang pagtubod, asin ako igwang marahay na gibo. Ipapahiling ko sa indo ang sakong mga ginibo, na ako igwang pagtubod. Ipahiling mo man sako na ika-igwang pagtubod, alagad daing mga marahay na gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na ebanghelyo. Sa
Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. Agbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asin ang sayang mga disipulos nagpasiring sa mga baryo kan Cesarea de Filipo. Sa dalan hinapot niya ang sayang mga disipulos, sa paghuna kan mga tao, si isay ako. Nagsimbag sinda. May nagsasabi na ika si Juan Bautista, ang iba na ika si Elias, asin ang iba na ikasaro sa mga propeta. Giraray nagapot siya sa inda. Kamo, sa paghuna nindo, si isay ako. Si Pedro nagtaram asin nagsabi, Ika ang Mesiyas. Tinugon niya sinda na inida ipag-usip sa kiisay paman. Dangan nagpahayag sa sainda, ang aki nin tao dapat na magtios nin makuri. Dapat na isikwal kan mga senadores, mga poon nin kapadian asin mga eskribas. Dapat nagadanon asin mabuhay liwat sa ikatulong aldaw. Inihayag na sinabi niya. Dangan isiniblag siya ni Pedro asin binasol. Inatubang ni Jesus ang sayang mga disipulos asin sinagwe si Pedro. Humali kadigdi Satanas. Ang sa imong kaisipan, bakong kaisipan nin Diyos, kundi kaisipan nin tao. Pagkatapos, tinipon ni Jesus ang mga tao asin ang mga disipulos asin nagsabi, ang buot na sumunod sa ko, magsayuma sa sadiri, pasanon ang sa iyang krus, asin sumunod sa ko. Hulit ang buot na magligtas kan sa iyang buhay, mawawara iyan sa iya. Alagad, ang nawawaranin buhay huli sa ko, asin man huli sa marhay na bareta, makakaligtas. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa homilya. sa giraray po, Diyos maray na aldaw sa Indogabos. Diyos marhay na aldaw man po, Father. Sa surat po ni Father Ipe, ang satuyang ginagalangan asin namumutan na kuraparoko kay niyong parokya asin shrine kan satuyang mahal na ina, ang sabi niya, iyo na sa aldaw na ini, ang in attendance, iyo ang mga religyosos asin mga religiosas, mga religious brothers and religious sisters. Kaya ang tema na itinaon niya sa sakuya, mayong iba kundi ang paghurup-hurupan, ang evangelical councils na nagluluwas ang mga vows kan mga madre, kan mga religious brothers na ang maimbod na pagsabuhay kan evangelical councils, kan sa indang mga promesa, kan sa indang mga sinumpaan, paagi tanganin na maipaghiras ang pagtubod. Bago po magpo ng misa, sabi ko sa operator kaniyong live streaming, pakihiling mo daw nga ako kung igwaning mga madre, kung igwaning mga religious people there inside. Ngunyan sabi niya, garo po nga Father Mayo. Garo masakit man po na ang asin ang humiliya ko, pinaghimo ko, pinagbilog ko,
dahilan sa nakalinyada o susog sa tema na itinao sa sakuya. Alagad garo masakit man sa sakuya na imahinaron po kamo ng mga madre. Ano? Anyway, sarong bagay ang natauan ng emphasis sa panahon na iniyo kan pandemya. Asin ang sarong bagay na iyan, ngayong iba kundi ang diskarte kan mga taho tangani na mag-survive sa kasakitan na dara kay niyong pandemya. Asin sa diskarteng ini kang tao, na uso ng maray ang online selling. Makusugon ang Lazada, makusugon ang Shopee, makusugon ang online selling sa Facebook. Kung mahiling po kita sa internet, pag-browse ta kan sa tuyang FB, kan sa tuyang Facebook, yaraon malaog ang mga advertisements, mga kung manlain-lain na mga bagay na ipinagbebenta kung si isay-isay na tao. Kung maduman kita sa website kang sa app kang Shopee and Lazada, pagkadakol-dakol na mga produktong ipinagbebenta. As in, yaon, very convincing ang kadaklan, tangani sa pagpresentar kan sa indang produkto, tangani na iniyo bakalon, tangkilikon kan mga clientele, kang mga customers. Ginigibon ninda ang gabos, tangani na akuon ninda ang sa indang, akuon kan mga tao ang sa indang produkto. Mga tugang sa Ebanghelyo niya itong ngunyan, hinapot na Jesucristo ang sa iyang mga disipulos sa paghuna kan mga tao, si isay ako. Sinimbag kan mga apostoles, kan mga disipulos. Asin pangadua, hinapot na Jesucristo giraray ang sa iyang mga apostoles. Kamo, sa paghuna nindo, si isay ako. Si Pedro, nagsimbag, ika ang Mesiyas. Sarong punto na hilingon niya to sa Ebanghelyo, kan sinabi ito ni Pedro na siya ang Mesiyas, dai binalga o dai kinontra ni Jesucristo ang sinabi ni Pedro. But sabihon mga tugang, inaako ni Jesucristo ang sinabing ito ni Pedro na siya ang Mesiyas. Alagad, imbes na kontrahon ni Jesus o kurihiran ni Jesus si Pedro sa sinabi niya, inilantad niya, pinagbaybay niya, pinagsabi niya, pinagpahayag niya sa iyang mga disipulos ang sa iya man na package kung siya man ang God, ang Mesiyas. Nang sabi niya, ang si isay man na gustong magsunod sako, kaipuhan niyang nigaran ang sayang sadiri asin magsunod sako. Mga tugang, iyo ini ang package ni Jesucristo kang sayang sadiri para sa satuya. Iyo ini pinagprepresentar sa araw kaning paagi, pinagprepresentar ni Jesucristo ang sayang sadiri para sa mga apostoles, sa mga gustong magsunod sa iya. Saro na makusog na punto sa sinabing ininyo ni Jesucristo, mayong iba, na kung kamo masunod sa sako, you have to live by my standard. Bako sa susog sa indong kagustuhan, bako susog sa indong paghuna-huna, bakong susog sa indong disenyo, kundi susog sa sakuyang kondisyon, susog sa sakuyang standard, susog sa sakuyang plano. Asin ano ang plano ni mahal na Diyos? Anong standard ni mahal na Diyos? Empty ourselves and follow Him. Nigaran niya to
ang satuyang sadiri asin magsunod sa iya. Sa mga panahon na iningon yan, paano niya to mahihiling o maisasabuhay ang emptying of oneself, tangani na makasunod kita kay Kristo. Nagtutupod po ako mga tugang na ang siring na bagay maisasabuhay kan sarong parasunod ni Kristo sa paagi kan sa iyang mga choices, sa paagi kan sa iyang mga decisions in life. Ano ang mga decision na ginigibo niya to sa satuyang pagkabuhay? Asin paano niya to ginigibo ang mga decisions, ang mga choices niya to sa satuyang pagkabuhay? Sa mga panahon na iningon yan, mga tugang na kung sain sa kinaban, mahihiling niya to ang makamundong realidad. Mayong iba kundi ang pagkabaranga, kan pamilya, na nakaugat sa pagkasuruhay, kan anday pagkakaintindihan bakong maray na mga relasyon nin mag-aragom. Pagkasuruhay nin mag-agom, pagkabaranga nin pamilya, dahilan sa dishonesty, dahilan sa deceit, dahilan sa infidelity. Sa siring na sitwasyon, to empty ourselves, tangani na makasunod kay Jesucristo, iniimbitaran kita na padagos maging maimbod sa satuyang baptismal promises, sa satuyang Christian identity. Nalugod, padagos kitang maimbod sa pagsabuhay kung ano kita, kung si Isay kita. Sa panahon na iningon yan na kung sain pinagpapromote na maray ang selfish interest, ang selfish motivation, to the point na tangani lang na mapangyari ang minamawot para sa sadiri, iko-compromise ang mga Christian principles, iko-compromise ang Christian value, iko-compromise ang Christian morality. Tangani lang na masunod ang sa iyang pansadiring, makasadiring ambisyon, makasadiring intensyon. Sa tahaw kan siring na kultura, sa tahaw kan siring na mentalidad, kitang mga Kristiyano, mga parasunod ni Kristo, lugod, padagos na formahon ang satuyang mga konsyensya, padagos na formahon ang satuyang mga sadiri, base asin sosog sa mga tataramon asin katukduan kan satuyang kagurangnan si Jesucristo. Sa kinaaban na iningon yan na kung sain materialismo, sobrang attachment kan tao sa mga material na bagay, tangani lang na sabiyon sindang successful, tangani na makuha ninda ang kaugman sa saindang pagkabuhay. Na sa panahon na iningon yan, lugod, padagos niya itong maipahiling na ang kaugmahan da ilang nakukuha sa pag-amas, sa pagkolekta nin mga material na bagay, kundi ang tunay na kaugmahan nakukuha sa marahay na relasyon sa mahal na Diyos is siring man sa marahay na relasyon sa kapwa-tao. Kung yaon po kuta ang mga madre, ang mga religious, this is the point where I would like to say na ang saindang simplicity sa buhay, ang saindang poverty sa buhay, magpapasabot, asin magtutukdo sa kinaban nga itong ngunyan na sobra ng attachment sa mga material na bagay na ang tunay na kaugmahan talagang makukualang sa marhay na nakikipagrelasyon sa mahal na Diyos. Asin pagdusay kan buhay, bako lang para sa diri, kundi siring man para sa kapakanan kan satuyang kapwa-tao. Mga tugang,
Naong kita sa ikatulong aldaw kang pagnonovena sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina in preparasyon para sa iyang kapiestahan. Lugod ang sa tuyang padagos na pagdedevosyon sa tuyang mahal na ina. Magtaos sa tuya nin inspirasyon, isiring man determinasyon. Tangani na isabuhay, tangani na kita maging maimbod, tangani na kita maging dayaday sa pagsabuhay kan sa tuyang mga baptismal promises, kan sa tuyang pagiging disipulos ni Jesucristo, kan sa tuyang pagiging mga parasunod ni Kristo. Magtingkalag kita sa mga ihemplos, mga halimbawa na ipinahiling sa satuya kan sa tuyang mahal na ina. Sa sayang mga inagian, sa sayang pagkabuhay, mahihiling niya to. Nakuta na ang mahal na ina nagkaigwa ning ibang buhay, sosog sa buhay na nahihiling niya to ngunyan. Nagirumduman ko ang senaryo na kung saan sa pagdalaw kan tulong hading mago, ang mahal na ina, ang aking si Jesucristo, ang umboy na si Jesucristo, pinagdulutan nin mga regalo. Regalong insenso, regalong mira, asin regalong bulawan. Kung sa pilyong pag-iisip, kuta na si Birhen Maria na buhay na materialismo. Ninulita, igwa siya ning dakul na bulawan na po pwede niyang ibenta, tangani na maging marayrahay ang sayang pagkabuhay. Alagad, sa siring, ang buhay kan sa tuyang mahal na ina, padagos na nabuhay sa simpleng paagi. Padagos na naging simple sa iyang pagkabuhay. Giraray, sa pagpadagos niya to kaniyong banal na misa, sa ikatulong aldaw, kan sa tuyang pagnunovena sa mahal na ina, tumingkalag kita sa iya. Hilingon niya to ang sa iyang mga ehemplo asin mga paarog, tangani na sa panahon na iningon yan, kita manlugod padagos na makasunod sa mga katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Hagadon ta sa iya, nairanin niya kita. Nairanin niya kita sa sayang aking sa Jesucristo, tangani nagibuhon niya kitang mga maludok na disipulos kan sa iyang aki. Amen. Matindog na po sa pagpahayag kan sa toong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos naman makakambal. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka,
banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang in mga santos, sa pagpatawan ng mga kasalanan, sa pagkabuhay diwaning laman, sa buhay na daing kasangkuran. Mantang nagdadanay kitang maimbod sa Ebanghelyo, na naguhurot sa to na magpatindog kan sa tong espiritual na erokan sa matagom nagapo, mamibi kita sa Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Naan simbahan, danay na mahiling na pusog asin masarig na harong na tinugdok sa matagom na gapong patugmadan, mamibi kita sa kagurangnan. Nasa nakakaribong na kinaban ngunya na panahon, ang mga lideres kan mga nasyon maging matanos asin dalisay sa pakikipagtungo sa saindang mga kahimanwa, mamibi kita sa kagurangnan. Naan pagtukdo asin paghubog kan mga hovenes, nakatugmad sa mga katukduan, asin pinapahalagahan kan kahadean kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Naan mga nagsasakit sa isip asin hawak, magdanay na pusog asin masarig sa patugmadan kan sa indang pagtubod, mamibi kita sa kagurangnan. Naan mga gadan na sa tong kadugo asin katuod, magkamit kan katuninongan asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Pamibi. Langit no na Ama, tawan sa mo ang grasya na masabotan na nan sa mong buhay, nagsasarig sa karahayan. Kasuriputan asin kusugbuot kan sa mong kapwa. Tanganin kami maging mapagmangno kan sa indang mga pangangaipo, asin maimbod sa samong mga katungdan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tangani ang sako asanang sa indong atang, maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayan sa mga paggarang, asin kaharaking ako ay ning mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban. Tanganing ang idinulot nin lambang saro sa kamawan kan sa imong ngaran. Magdara sa gabos sa kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanalaying kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtiyos, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat halis sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo kang himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Manal ang kagunahang na Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo ang kawahayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang ilagiging sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabot nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pinagpagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini iyon sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuaniyaman nin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago as sindanay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan,
pahaya sagkuna ikaw magdako. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kang Espiritu Santo. Girumduman kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdama sa imong pagkaherak ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakang Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Natukduan kang mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo na yawon sa langit, Ama nalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang saong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyanon niya. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami paglarahas sa subok, hindi nagawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Tulita
sa imoan kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamunawayan, sa mga kapanahon na. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninungan. Peace be with you all. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinaman, kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinaman, awi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya paladan kamo na mga maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Tangani po na sa tong masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, daina kaipuhan maglaog sa simbahan para sa pag-ako kan komunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataunin komunyon sa saindo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po. Ano ining kusog na sa
Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami sa dirihon lugonan sa muyang mga isip asinhawa. Kan gawinin langit noon na balaog ng aning bakuan sa muyang buot, kundi ang bunga kay niyo ang mangrog sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi sa ikatulong aldaw, paladan na mamurawayon na linalang nin Diyos, na tinauan kang halangkaw na katungdan na maging ina ni Jesus as in ina kan mga nagtutubod. Ang ikaduwang persona kan Santissima Trinidad nanitaw sa imong malinig na tulak. May pagsarig sa imong pagkaina, nagngangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na nagpapakumbaba, na magkaigwanin puso na tataong magpasalamat sa Diyos, huli kan dakulang karahayan na iwinaras niya sa katawuhan. Mabalsan man lugod ang Diyos na ginigikanan kan tunay na kaligtasan kan sa mong paghinguwa na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Heaven, a te suspiramus, gementes et frantes, in hac lacrimarum vale. Ea ego, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitris, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae composit animam, ut dignum Filii Tui Bettaculum effeci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, aut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko asin kan Parish Pastoral Council, buot niya mo pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikatulong aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Ngunyan po dahil ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Sa gabos pong sponsors as in pilgrims na presenting ngunyan, urog na ang mga miyembros kan Area Pastoral Council kan Cofradia. Sa gabos man pong mass donors as in sponsors, religious organizations, lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality,
collectors asin mga sakristan, salamat po sa indo. Siring man kay Reverendo Padre William Santiago, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapaghiras sa selebrasyon ngunyan, salamat po, Father. Sa panahon na ininin pandemya, padagos manlugod kitang antabayanan nin Diyos, asin ni Nuestra Señora de Peña Francia, magliwanag sa satuyang mga dalan. Diyos mabalos po sa saindong karahayang buot. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama asin aki asin Espiritu Santo. Amen. Ang misa na idulot na lakaw kamo daran katuninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva la Virgen! Viva!